Ma, mont a ra? Setu ur gerig da gentañ evit ober anv deoc'h deus ul liamm istorel marteze a vefe etre ho komun deoc'h-c'hwi, parrez Gwinevez, ha va hini, komun parrez Plougin. Doare, hervez pezh am eus lennet, gwechall-gozh, er bloavezh pevar-c'hant unan, unan, klevit mat, er bloavezh 401 ez eus bet amañ e Lokrist, war douaroù Lokrist, un emgann. Gouzout a ouiec'h ? Ket ? Ma, war douar an Izelvez, n'eo ket ? Marteze me zo o kontañ geier deoc'h ? Gwir eo me zo deuet amañ kentoc'h da gontañ krakoù hein. Mat, doare ar Vretoned o doa gounezet a-enep d'an alouberien. Alouberien, setu tud deus diavaez eus an taol d'ar mor, Normanted pe pirated pe morlaeroned kwa, a oa deuet da glask afer ouzh al Leoniz. Eüruzamant, ar Vretoned o doa gounezet ha an hini a oa e penn an arme Bro-Leon a oa er roue. Roue Bro-Leon a oa e anv Fragan, ar roue Fragan. Ha Fragan a oa deuet eus a Vro-Gembre. Ha Fragan a oa o chom E Plougin, 'ba barrez din emitio. Ya, ya, war e-barzh kastell penaos Lesven, Lesgwenn kwa. Ma setu pezh em eus lennet evit kregiñ evit degemer ac'hanoc'h. Ha goude-se doare eo bet savet chapel Lokrist. Hag evit pezh a sell deus Fragan, Fragan a zimezas gant Gwenn, santez Gwenn, hag he doa teir bronn. Ya, peogwir he doa tri a vugale da vagañ asambles. Hag an hini brudetañ a oa sant Gwenole, a zo anavezet e pep lec'h e Breizh kea. Hag an hini 'neus savet abati Landevenneg. Ma setu, chomomp e Bro-Leon, evel-just, met tostoc'h ouzhomp bremañ. Er bloavezh 1945, 80 vloaz zo oa, n'oan ket ganet c'hoazh. Met c'hwi 'oar mat, koulz ha me e oa bec'h d'ar poent-se, er vro hag er bed a-bezh, hag ar bloavezhioù a-raok ivez, ha gant an Eil Brezel-bed. Ha setu 'oa ket anat ar vuhez, na evit kaout boued na bevañ bemdez. C'hoazh ni amañ, war ar maez, ni hon doa laezh, amann, kig, vioù, karotez, patatez ha legumaj ha kement zo. Mes e kêr, e kêr oa un abadenn all hein. Aze, dreist-holl, e Brest, a oa bet torret, dismantret, freuzet, dihastet tout hein, gant ar bombezennoù. Selaouit tudoù, istor daou vreur. Daou vreur hag a oa o chom e kêr Vrest, hag a oa dimezet gant div c'hoar, div itron, div dimezellig, hag a oa ginidik deus ho parrez deoc'h-c'hwi, Gwinevez. Ya, setu hag an daou vreur, 'benn ar fin an daou vreur-kaer, A zeue bep pemzektez deus Brest betek Gwinevez da welet an tad-kaer evit kaout petra kig, laezh, amann, vioù, patatez, karotez evit gellout bevañ un tamm bennak quoi hein, aon e kêr Vrest. Dont a reent gant ar c'harr, n'eo ket gant ar c'harr, gant an train. En train oa d'ar poent-se, en train bihan, an train patatez. Hag a zeue, paseal a rae Gwinevez, ket gwir? Ya, en ti-gar a oa amañ, hein? Ya, n'emaon ket o kontañ krakoù. Ma, eh ben an train, ya, a zeue deus Brest dre Petra dre, dre Landerne, n'on ket sur, Landerne war an Ploueskad, pe neuze kostez Pla, la Plabenneg Lesneven, ma trec'hur ar gwelloc'h egedout-me. Enfin, en ti-gar a zo amañ, setu an daou vreur Job, 'meus ket lavaret o anv, Job ha Fañch a ehane amañ e-barzh e Gwinevez en ti-gar, hag er wech-mañ, a-vec'h em gavet e war an tiegezh e ti an tad-kaer, setu an tad-kaer da lavaret "Ata paotred! Ma, ar gwall abadenn amañ war an tiegezh, hein? Petra? Unan bennak? deus ar familh a zo gwallgamm hiziv. Ket ur vuoc'h kozh. Torret ar strapenn, kas ar vuoc'h gwellañ deus ar deus an tiegezh, an hini gwellañ deus ar c'hanton. Torret ar strapenn, aet e breskin, dirollet war ar melchen ruz. Oh, graet ur c'hovad re vras a velchen ruz. Koenvet ha marvet. Pebezh dichañs koll war an tiegezh bihan. Tiegezh mat, met tiegezh bihan memestra. Kar eüruzamant c'hoazh em eus gallet saveteiñ ar rik. Setu benn ar fin ne chomo ket met ar penn, ar c'herniel, an treid, al lost, ar bouzelloù, an tezh hag ar bronnoù. Me, dale ebet. Dabord, me zo da lakaat an dreid, tout an, ar bouzelloù hag ar bronnoù ha tout hag all e-barzh ar bern teil. Oh, alato tad-kaer! Pas, pas ar bronnoù, pas ar bouzelloù alato e-barzh ar bern teil. Ni, Fañch ha me, ni zo gouest d'ober stripoù gant an dra-se, hein Fañch? Oh ya, Oh ya, stripoù mat ha marc'h-mat, A lavaras an tad-kaer. Diwallit memes tra, paotred. Abalamour an hini a zebr re a stripoù a zebr re a gaoc'h re alies hag a-wechoù hein. Ma, hag e pelec'h e lakaoc'h tout an dra eta? Ar bouzelloù hag ar bronnoù da vont kozh. Ma, met tout an dud oa kousket, farsus oa. Ar vronn o c'hejañ, o tiejañ, o frañsugellat a-gleiz a-ziv, ha c'hwi a gompren? E-barzh an train, tout an dud oa kousket. Ya, ho, hag an train-se war-raok, hag an train. Pezh 'm eus ket lavaret deoc'h, e-barzh an train, tout an dud oa kousket, zoken an intron. An intron a oa just azezet ivez, dirak an daou vreur, e-barzh ar c'hombod. C'hwi oa er c'hombod, er vagon kwa, e brezhoneg kwa, er vagon. E-barzh ar c'hombod, hag an intron oa kousket mat, un intron chik ha cheuc'h, hopala, gwisket gant un tog ruz, un tammig intron. Met ne reer ket forzh peger edo kousket, tout an dud o kousket. Hag an train o vont atav tchouk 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 tchouk. Hag ar bronn o tav o hejañ diejañ, lammat, storlokat. Hag an train, plap plap plap. Ha a-greiz-tout avat, an intron, gant ar storlokadennoù ha stokadennoù, a zigoras ul lagad. Ha pa welas ar pezh a welas, oh, e oe spontet! Ne ouie ket ken petra soñjal. Oh, eo, marteze edo o soñjal 'barzh un dra bennak ivez, eveldoc'h-c'hwi moarvat. Pezh zo war an hent, un tammig pelloc'h, kompez-digompez, Gwashoc'h atav eo atav, digompesoc'h eget dre gustum. Setu an train o vrañsugellat o c'hejañ muioc'h c'hoazh ha troc'heliet, rodellet ar paourkaezh Job hag aet beg e fri da bukañ ouzh beg fri an intron. Ha neuze an intron a zirollas da lavaret Oi, Ha Job, seder, a zihunas, a zigoras mat e zaoulagad. Ha pa welas ar pezh a welas, chok, c'hwek, troet an tamm kig, Fañch a zigoras ar prenestr deus ar c'hombod ha tchou, pouf, taolet an tamm kig a-vronn er-maez da reiñ da voueta d'al louarn d'al Lannig al louarn bennak hag a zeufe 'pad an noz. Neuze an intron a gomañsas da leñvañ da huchal O paotred, me n'oc'h ket mat! C'hwi zo pak anezho, c'hwi zo kollet ho skiant-vat ganeoc'h. Ha Job atav ken seder, ken trankil, a lavaras Oh, ya, digarezit ac'hanomp, intron kaezh. Gwir eo, kollet hon eus, foranet hon eus un tamm kig, ken bihan an un tra, met chom a ra c'hoazh, aval a ra bouzelloù hag a vrennoù. En va bragoù evit kinnig deoc'h, evit fardañ deoc'h ma fell deoc'h ar gwellañ pred lipous, ar gwellañ penaos pred stripoù graet diwar-goust ar gwellañ vuoc'h kozh a zo bet gwelet james e-barzh parrez Gwinevez. Revit stripoù! Stripoù mat ha